Encore une fois, on inspire, on s'élève, légère flexion arrière. Et Uttanasana. Replacez les mains au sol et venez trouver votre chien tête en bas. Savourez l'étirement ici. Fléchissez les genoux. Soulevez les talons et dirigez-vous dans la planche yogique. Déposez les genoux au sol. Ou descendez en chaturanga, les coudes de chaque côté du torse. Pressez le dessus des pieds au sol. Pressez les mains au sol de chaque côté de la poitrine. En inspirant, on éloigne les épaules des oreilles. Roulez les épaules vers l'arrière et soulevez le cœur. À l'expire, dépose le front au sol. On reprend une deuxième fois. Prenez soin de vraiment amener de l'énergie dans les jambes, de peut-être soulever les genoux du sol et descendez le coccyx vers les talons. Mains de chaque côté de la poitrine, coude vers l'intérieur. Inspirez, ouvrez le cœur. Et sur la prochaine expiration, déposez le front. Relaxez-vous. Variation pour la sauterelle ici. Encore une fois, même chose. On engage les jambes, on entrelace les doigts derrière le dos. Soulevez les coudes vers le ciel pour joindre les omoplates et ouvrir le cœur. Sur une inspiration, allongez les bras derrière vous et soulevez la poitrine. En descendant le coccyx vers les talons, en engageant les muscles des jambes, en pressant le dessus des pieds au sol, éloigne les épaules des oreilles, inspire profondément encore une fois, et sur l'expiration, détendez, tournez la tête de votre côté préféré, et de l'autre côté pour relaxer les muscles du cou, des épaules. Profitez-en pour détendre le bas du dos. Ramenez le menton au sol. Et on peut refaire cette même variation de la sauterelle ou amener les mains au sol de chaque côté. Paume de main à plat au sol. Sur une inspiration, on va soulever le cœur et les deux jambes. Ouvrez les bras vers l'extérieur et tournez les avant-bras vers l'avant. C'est très subtil, mais ça aide. Relaxez. Basculez le bas du dos, gauche-droite, gauche-droite. On peut faire un oreiller avec ses mains et tourner la tête du côté qui nous fait le plus de bien. Relaxez ici, ventre contre terre.